Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. E sóbiganore kibábe biccác dito? Kiyólla há zomana eddúr teknoloji ói giyé de, uggwá manúicore mukóttun Bangla, mani Bangla bairor, hotá bairor, hotá bairor diba, hotá loi, awaz loiyóre, cóbdo loiyóre adjust gorí de. Sóbi loiyóre abar maramari di abar. Zomana teknoloji eddúr unnoti. Yíantu ze mairor sóbi ziyán, yían ze arekkán sóbi uggwá fuwa tíyaiye ekkán góror bútore, éçe ze sóbi yíanore eibábe adjust no goré, ziníccán kibábe buzí? Ke yíantu RSO-ye itarare no mare, manúic no mare hoór. Ar uggwáye maijjé hoór. Maijjé hoiyé de íbar hotáre kibábe biccác zaiyum, íba RSO-r manúic aiyóre RSO-ye maijjé buli hoi, abar foreddi millotor muntú yían misá thoraibolla ekkán kilip anito no fare né. Ehón etolla ziníc inore tahakik gora. Bela tahakik honíkiye maijjé hoó no fare, abar añára no mari yían hoó no fare. Yían tahakik goille onora ze honó hóbora hóbor. Diba, e ziyán to ekkán 3 minit 22 sekend asé, ar ekkán asé de 1 minit 46 sekend. Ek kilipot hoódde RSO-ye kemor hóraf, kemor hálot bicí hóraf ói giyé, keéngorí maresso. Ar ek kilipot hoódde yían ar ekkán zagat uiththé de, Facebookottú ettí ana giyé de. Ehón sóbi uzu zodi héyal gora za, sóbigan ze orijinal no, Facebookor sóbi no, yíano buzá za. Sóbi yían eçe Facebookot lagai diyé de, yíano buzá za. Abar hoóinna ziba, íbar hotá mote RSO-ye maijjé de, yíano buzá za. Abar sófai goróinna ziba, íbar hotá mote RSO-ye no mari, yíanottú tani ainné, en hoódde buzá za, honnán loiba. Tahakik. Bela tahakik honó hotá zodi social midiyat hoó za, yíanor duara bukzo, adawoti, ducmoni bari za. Jong aró bari za. Bela tahakik. Etolla RSO-ye maijjé ba oinno honíkiye maijjé, endilla honó mairor bidiyo, honó ziníc zodi asé de óile, foto asé de óile, ín aníbar cót bicí tahakik goríba. Zen niki goto háliya ekkán ziníc eçe bicí goijjé goto háliya furúa somboboto, ze uggwá bái, daktor ki nam, Hakim ne ki nam, íbare maijjé Soiyodullah. Kintu Soiyodullah RSO-r fua, yían hotá thík. Mairi háiye de íba ARSA-r, yían hotá thík. Yían tahakik gora giyé. Oinno honíkka gorók goi no gorók goi, añí tahakik goijjí. Zeçé zeçé zainda zainda telifón gorón asé, social midiyar duara prai somporko to, sarimikká telifón gorí hóbor yían kalekt goijjí de, manúic hámaka maijjé de, RSO-ye hár manúic, ARSA-r uggwá manúic. Nurul Hakimore. Hone maijjé? Soiyodullah. Soiyodullah RSO-r, Nurul Hakim ARSA-r. Maijjé hone? RSO-r goi hoçé loi zai maijjé, bátor dawot di maijjé. Kintu eçe lekóinna hodún social midiyattún abar lekíyore eçe ARA-r uddú bazai lekí. ARA-r saidot tahakik gora gelde, ARA dara hañsó nai. Abar ARSA-r saidot tahakik gora gelde, ítara hoódde RSO-ye maijjé, ARA dara hañsó nai. Tóile etolla ze honó ziníc bela tahakik social midiyat anonor duara jong edde fosad aró bare, jong edde fosad aró bare. Bigoto cómoi zin giyé goi, inor moiddé Bácon Sor somporke temon ekkán hotá hoó no za. Hálotore héyal goríyore. Ar risarc ya gobecóna mote, aró bái bondú ólor gobecóna mote, Ruáingalla Bácon Sor fit no. Kiyá? Ruáinga toitta sáharalla honó rokom jan basaibólla arekkán decót aiccé de. Tóile engoríyore dud bát di Bácon Sorot Ruáinga loi zai raká foribó. Ruáingalla hóti ebong Bangladecólla hóti. E decót házaro gorib gurba asé. Bangladecót beci osóhai manúic asé. Bácon Sor ziyán yián develop óiye bos, eçe e decór gorib gurba manúic loi zaiyóre eçe tara thon gorók, bosót bari gorók, honó osubida nai, goru sól falók. To Bácon Soror moiddé Ruáinga loi zai rakón, yián Ruáinga komiunitilla hóti buzí. Kiyá Ruáinga hóti ba, ei ze bicéc gorí Teknafor said loiyóre said zina sinot asé, zeéñtte Arkan estetor hálot obosta thík ói zaibou, yá Ruáingga Mokbagi tebilot boibou, otóba Buddhist gorment Mokbagire ek saide rakí Buddhist gorment Ruáinggalla tebilot boibou, otóba Ruáingga mariyóre nizor estet loibou, mosala eibábe hól óit fare. Te Rohingya hodún ore báca ansor loi ziyóre tarár sanskriti foijjonto faldi zargói. Tóile zinis yián NGO r fokkóttu zodi ódde óile, óiye de óile, zinis yián beci boro bul goijjé. Etolla fori toruror tamam Rohingya báca ansor tákon nan munaseb buli no buzir. Añár research gobecona moti añár mot prokac, añár motamot. Te onora baáz bái inde hoit faro, Rohingya báca ansor gile ki óiye keni? Hodún eçé, hodún oçé, farailla eçé, decóitta eçé, ekzon arekzon loi relation nai, somporko nai. Rohingya biyangún ek zagati tákibo, ekkánti tákibo, siyolor girar bútore tákibo. Rohingyattu dec luwa foredde óile tará tonzimat zin asé in miliyóre woton edde dec luibo. Te Rohingyar kuwot cokti dhuwa zin asé in biyagin báca ansor uzul óiye nikki. Tóile yián Rohingyar kuwot edde cokti hoti. Tóile in Yahud Nasarar NGO olar plan. Sutorang ei plan ibattún baire aiyón sa, Rohingyare na báca ansor loi zon nan munaseb óibo, na báca ansor rakón nan munaseb óibo. Rohingyare báca ansorot zin Rohingya asé, unodde beggún eçé aniyóre saitibat rakí, Rohingya zendilla aiccé, endilla ekdine biyagún zon goi, yiáne dorhar buzir. Yián Bangladecólla hoti, Rohingyalla hoti. Rohingya báca ansor kiyólla táke? Bangladecót eddur dure loi zaiyóre Rohingya unora rakón ki dorhar foijjé? Ki haron? Project? Tóile NGO r project? Yián to bondami óibo. Sutorang Rohingyare loi ze báca ansor ziba project óiye, e project iba hótom on sa, hono Rohingya eçé no nizon, yián loigiyé de Rohingya un faile loi zaibo. Yián dorhari buzi. Yián añár mot prokac. Hotá no buzo? Etolla zar zar ekká motamot nai ne, añár gobecona tái yián buzir dir. Rohingya hodiba community tará aiccé, dec báñgi giyói, ya tará zano nirafottalla, bas, indi, ki nam zani, zin gundumot saillo yara elaka zin Rohingyare raká giyé, siyolor gira, tiyalor gira, endilla bos gira inor moidde system li rakí. Biyagún ekkánti dola doli loi tákil. Zedin hálot obosta bála óibo, ya Rohingya dec loi faribo, otóba Mog bagi Rohingya tebilot boi faribo, otóba Buddhist dhormo Rohingya tebilot boi faribo, otóba fura duniyai ekkán bisar asar gorí Rohingyare dhukai dit faribo. Asé to hono na hono torika. Kintu eçé báca ansor ki? Báca ansor Rohingya rakón, yián Rohingyar lai hoti, yián e decor lai hoti. Báca ansor yián develop gora foijjé de, bas, tuáñra develop goijjó, hono osubida nai, e decor bohu gorib gurba asé, tará loi zai eçé rakó. Rohingya ódde Rohingyar zagat foóñsai di, Rohingya ódde Arkanot zogói. Rasta iba na. Rohingya hodún ore de báca ansor loi zai ere onore rakíyore duniyait tal bahana. Hono dorhar asé? Tóile NGO lor plan ino beci hoti. Rohingyar sanskriti dóngco ói zargói, Rohingyar ze language faldi zargói, forisót no táibo. Kisudin fore, zate 10-12 bosór ói zaiboi, ebar hoibo na, añára nagorikotto do, antorjatik law asé, hono uggwá manúic zodi hoó de decót 12 bosór táikko de óile, antorjatik law moto hoó de nagorikotto an di felo. Toi iye to Rohingya azi giyé to. Ebar untú ar kissú uçíle, Arkan state or bútore ebar unore genocide salaibo Moge, abar aibo. Te tóile Bangladecor fokkóttu ziyán báca ansorot Rohingya. Tóile ei Rohingyare zodi báca ansorot raká foijjé de óile, fura duniyai honikka hoi no fare fán. Rohingyare hono training wagera diya giyé na? No za. Tóile báca ansor Rohingyare rakón mani yián bekufi. Rohingyare Bangladec sorkare zodi báca ansor raké de óile, yián Bangladecor loi hoti, Rohingyar loi hoti. Bangladecor loi lab óito, Rohingyar loi lab óito, zodi hammán gorí zaito. Kintu ei Rohingya un har niyontrone? Zatisonghor niyontrone. Iya fura duniyair háiddo zara der, tarar niyontrone. Gonar manúic to. To tuñí eçé training wagera kibábe diba? Zinis yián to out ói zaiboi. Tóile hono mani no fare Rohingya báca ansor rakón na. Yián hono mani bigoto dinot hotá gín añára hoi no fari. Ehón somoi aiccé, somoyor dabi, Rohingya zin báca ansor loi giyé, biyagun odot aniyore thalaiyore ekkánti rakó, Rohingya zebábe aiccé ebábe zaibo. Faille fura antorjatik community biyagun miliyore bisar gorí diyore Rohingyare ar tufi diya forok, ziyan diya forok, yián di fataiba, otóba Rohingya mariyore dec loi zaibo. Otóba Rohingya tonzimat biyagun miliyore ekkán boton loibo, otóba Rohingya tonzimat miliyore somosto siyasotdan beggún miliyore Mog bagir loi tebilot boibo, sula goriyore tara ekkán rastro khomotar mosnodot boibo. Rohingya somosyar somadan bohu rokomor asé. Rohingya hodún bácan sólla zaiyóre doriyar mazé loi zai félai rakónor mani ki óit fare? Project. Yián to manobotar de insaniyot buzá no za. E decót házaro gorib gurba asé. Bácan sóroré zodi, ki nam zane, ekkán develop gora foredde óile, bácan sóroré zodi ekkán town bana foredde óile, ba ekkán boro, ki nam, geram bana foredde óile, cóor bana foredde óile, e decór bohú gorib gurba asé. Fote gañçe hái no farer, loi no farer, soli no farer, firi no farer, gór nai, bari nai. Fote fote beci gorib gurba asé. Osóhai, osóhai manúicoré di diyóre bácan sóri ene develop gora honó osubida. Rohingyar ham ki bácan sóri? Zeba zara e theory iba loiye, yián bul goijje. Añár zana mote, añár gobecona mote añí hoidde. Banglar Hill Tracts-ot zette 97% Christian banai faijje. Ar ei ze Arakan Army namor terrorist Mog bagir bútore zette tara Christian banai faijje. Banglar Hill Tracts, Arkanor far, kintu Nagaland, bibinno area obana Christian banai. Ebar Rohingyar kuwot kibábe homaibo? Ek saidottú Buddhist government di marai homa, arek saidottú Mog bagire ottadhunik ostro diyére mariyére genocide gori homar, arek saidottú Rohingya zone ekta doloboddho ói táke, tóile unottú ze young generation zara uçíbo, ítara to ekkán dec tuwaibo. Tuwai no fare fán, unor nosol ba nosol azi zagoi fán, muntohob goilló ki bácan sór. Mani no fare. Rohingyar kuwot cokti homai feloni. Aijja manúic zon bácan sór asé, ette 100 zon kuwot Arkanot goilto. Tóile e kuwot cokti homai hara? Zette deri ói zaiboi, kissú bosór buraburi mori zaiboi, fuainte beggún ar no sine, bácan sór sine dana, ikkeó doriya, ikkeó doriya, ikkeó doriya, diye bite hoddé yián ar zaga. Ebar antorjatik community zara asé, tara hobo de ki, "Egor tui uggwá dabi tul." Ki? Hoddé añáre nagorikotto do. Ebar antorjatik mohol zun asé, manobotar firiwala, aiyóre hobo de no ki, hotá hok. E buraburi to mori giyói. Há, er fore diyóre, otoba to bibinno dece zette gondogol óile Bangladece hobo de añára no rakí, no rakíle hobo de añára loi zaiyum. Gótona ki? Homai fela fore. Yahud Nasarar bodnozor asé Arkan state-ot, Banglar Hill Tracts-ot. Ziyánor harone Rohingyar kuwot homa forer, Bangladecor holot fela forer. Ziyánolla muntohob goilló bácan sór. Sutorang e bácan sór Rohingyalla musibot, ei bácan sór Bangladecolla musibot. Bácan sór town gora foruk, ya cóor gora foruk, Bangladecor bohú gorib gurba asé, ítara loi zai rakó ore. Yián town goro, cóor goro, honó osubida nai. Rohingyar ham ki ore? Rohingya zun ziyót asé, Teknaf sailé, ira saiti ibar moidde rakí, zedin Rohingya to zago fore, Rohingya beggún dol bandi zagi fare. Tana fujjal rakonor mani ki? Eçe hodún, eçe hodún, o Rohingyar kuwot cokti dóngco gori felon. Rohingya Arkanor bútore laçi dórer de, laçi ba homai felon. Laçir cokti homai felon. Yahud Nasarar ei plan zin asé, in añárar ei zara dec rokkarte zara ham gore, decor somazore zara guide gore, mane itarattún zinis in buzon dorkar. Rohingyar laçi homai fela forer, cokti homai fela forer. Banglar Hill Tracts-ot 97% Christian banaiye, Arkanor fari, intu Nagaland, bibinno zagat. Tarfore Yahud Nasarar NGO ola biyagunottún tiya hama forer bunda bunda. Bondo, bondami. Hotá no buzo, matá fisu ai gora forer. Fura world-or tiya foisa un loiyére kéla forer. Halka halka di diyére manobotar insaniyot buli hoite bunda bunda tiya hama forer. E bondami iyanottu baire aiyon sa. Rohingyar ham nai to bácan sórot. Bácan sórot Rohingya rakon mani Bangladecor loi hoti, ar Rohingyar loi hoti. Rohingya zendilla aiccé doloboddho bhabe ekkán to aibo, zedin mosolar hol óibo tara zaibo. Iye biyagunottún heiya diyére Arkan state ziyan asé Rohingyar zaga Rohingya loi. Otoba Mog bagi Rohingya tebilot boibo. Otoba Buddhist government Rohingya tebilot boibo. Otoba antorjatik community-ye saile tarare ekkán, zebabe nirafotta diyére dec iyan dhukaibo. Bácan sóror ham ki? Rohingya sanskriti dóngco gori don. Banglar manúc loi Rohingya loi miyai felon. Ziyan ora Rohingya azai felon. Nanaro gusti. Bácan sór giyé dun, eçe gusti beradar fela giyé, to hodún eçe táki, hodún oçe táki, hodún Arkanot táki, ebar ite gullo giyé. Ebar asá zaba hoda baranti fulice diyé. Oito Rohingya eçe obade bicoron gora niciddho. To ek to mozulum, ek to ziyelhana, tiye dobol ziyelhana. Manúc un ebar ikká asá zaba goitto saibo to. Ar zodi hoddé endilla ekká lo gorí diya giyé enot dóile, manúc ebar ikká dike asá zaba goribo, tóile manúc beggún eçe Banglat niye zaibo. Tóile Rohingya community-re azai felon. Ei antorjatik moholor ze Yohúd Nosarar ze kubuddí, thiañ íba ene de de no ítara. Házar rohomor plan gorí de. Muslim ummar kuwwot kibábe dóngco gorá za, cókti kibábe dóngco gorá za, tarár ziyán ekkán nozor, yían kibábe hásil gorá za. Arkan State-ot bod nozor asé, Banglar Hill Tract-ot bod nozor asé. Cóto noóile 90% Kristan, abar Ruáingga community zodi Kristan, tóile Ruáingga community azai felon. Ebar Bárot decór moiddé Ruáinggare bunda, ki nam zani, thiañ foicá lub di zengene tene listi gorí aste aste loi zat tákon, tarfore zatittún lub lalos bari zon. Nosol ba nosol azi zon. Bura buri mori zon. Gura gara fua sói dite dec no sine, hoó de añí yó to ide beça ar dec iyane hoibo. Hoibo to. Ene fura duniya ze dite Ruáingga. Ruáingga no solen hoibo diri. Ute hoó de añí Arkan no sini. Bormaye hoibo de ite añára ite no zai, ite eçe óiye de. Ín no sola zai felon. Ei Yohúd Nosara ze business, NGO lar ze business, e bondamir zal. Manobota insaniyot en gottú dehó de, bútore beggín crime de criminally. Iya muhayem kemfot de bibinno zagar moidde goru falibolla, sóol falibolla, sói gas ruwo, am gas ruwo, hattol gas ruwo, tor zomin neki? Ói Arkan State-or ziyan oitijjo, iyan, ki nam zani, nicana iyan hótom gorí fela de dilor bútottún, zehenor bútottún baire. ARU somporke beca beci hotábattá uçí aiyé prai somoi. ARU lorasora goille mottor añárar bái bondú ókkole ARU-r ikká target gorí kissú hotábattá hoó, hétab goré. To wojó óiye de, 57 Muslim dece zette ARU-r moto uggwá organization Rohingya millotore guide goríbolla thík gorí diyé buli hoór. Tóile tonzim íba hoddúr popular on asíl? Millotor basá basá mastor, daktor, ulama ziín asé, iínoré zodi eçé add gorí loi, nombor ek. Ditiyo nomborot zaiyóre tará ziín moidani tonzim asé, iínoré zodi ekkánti goittó, tóile ARU-r ziyán ekkán 57 Muslim dece Rohingya community-re guide goríbolla ze ekkán system uar hamoré tará muntohob gorí diyé, tóile yíanor moidde tará kamiyabir torof foóñsi faittó. Muslim mamalekottún zoto rohomor sohozogita Rohingya songkranto bicoy loi iín hásil óito. Te ehón hásil goríbolla kissú zinis dahái fara foribó Muslim decoré. Ehón ARU ki dahár? ARU daháibolla ek nomborot ARU-r bútore Rohingyar basá basá cikkito percent beggún on asíl, mukhles ana juhud, ar moidani tonzim zun unore ekattha gorí diyóre moidani tonzim loi taráttu add ói zon goi asíl. Tóile tará kissú zinis dahái faittó Muslim decoré ze nirufai zug zug dóri Buddhist government Moge Rohingyare zalar, furar, marer, añárattún ar honó rasta nái de, añára rasta yián dóri. Ze ICC ba ICJ ziínor hotá barbar uçí aiyér, ei ICJ, ICC inor duara honó mosolar hól no óibo de, ze tarike no uijjé e tarike hoói di. Kiyá? Foracokti foracoktir birudde. Ar zeddún Yuhud Nasara asé, ítara nosá, honó Muslim honó zagat endilla ekkán hók fók yián tará nosá. Házar rohomor criminal edde crime gorí boi táikke. E bibinno NGO diyóre ze Rohingya gín ziínore aziya dorbodor gorí félaiye, hodún Bacon Sorot, hodún eçé, Rohingyar kuwotore bák bák gorí félaiye. Tóile ítara uggwá thiañ hamanor project goré de na bibinno NGO ola, ziín Yuhud Nasara loiyóre somporko. Tará endilla uggwá baset loiyóre íba uggwá business, íba uggwá sipuari. Há, tóile aziya añárar ARU-r aza hozorot ol zará asé, ítara nakamor bohú zinis asé, nakamiyabir torof tará barbar zargá, tará kamiyabir torof aái kiyá no farer, kamiyabir torof foóñsi kiyá no farer. Eçé zodi research goille zinis iín fa za, yá ze zedún cikkito person asé, ulama, daktor, mastor, iínoré tará add no gorer, tóile bukza adawoti ducmoni asé de óibo tarár bútore, otóba tarár mehenotot komti asé de óibo. Ar moidani tonzim ziín asé, unoré tará ekattha no gorer. Ar bibinno decor ziín ekkán support yián hásil óibar torika óilde, ei zinis iín zodi tará dahái faittó duniyaire, tóile tará 57 Muslim decor ba éçe bútottu kissú kissú Muslim decor uor hásti loiyóre enferadi type babe dahá gorí, ene ijtemai dahá asé, enferadi babe dahá gorí óileó kissú zinis tará hásil gorí sailé loi faittó. Tóile hísafe añí mone gorí de yián tó añárar ARU-r aza hozorot ol zará, tarár bútore beci gafiloti asé, notóba óiya ham no kaór. 57 Muslim dece ze tarár uggwá, ki nam zani, ARU moto uggwá tonzim gorí diyé hoódde zinis ziyán, yián hotá sohoz noó. Tóile aziya yiánor ze ekkán powerful cokti on asíl, aziya cokti yiánottún maharum ká ARU? Tóile coktittún maharum onor haron buzidde, tarár bútore bukz adawoti ducmoni ham gorí dóibo. Ar tará zedún cíkkito farson asé, iínoré tará no apnat dóibo. Zar zar estánot taré taré no de dóibo. Yá moidani tonzim zun asé, unoré yó tará ekattá no gorí dóibo. No gorér to, gorér de yián añára no dekír. Zodi goittó, añárar hozorot ókkole, tóile cót fori toror uore Arkan State-or mosola yián ze hono torika hásil óito. Tóile añárar ARU-r hozorot ókkolor bútore beci gafiloti dehá za. Allah pak añárar hozorot ókkolore buzíyore aró mumikká gour gorí ham inor moidde hissá loibar toufik douk. Tará zodi endilla hamore muzayyin gorí gorér dóile, incáallahul aziz, añára pablik zará añárar saport táibo hardom. ARU añárar ducmon no, añára ARU-r ducmon no. Yá oinno oinno tonzim zun asé, uno Ruáingar faidalla goijjé de, ARU hoó de ibá Ruáingar faidalla goijjé de. Tóile añára tarár mukálefot kiyólla óiyum? Honodin sombób no. Tarár fokkó óibolla añárar aza hozorot ókkolottún zurse mehénot gorá foribó. Zodi mehénot gorér dóile zinis yiánor moidde am pablikor saport tákibo. Uggwá tonzim dam hotúnot táke, millote tonzim ibáre zodi saport goré dóile. Lidaror dam hotte táke, zonogone saport goré dóile. Tonzimor dam hotte táke, zonogone saport goré dóile. Zonogone hon zinisore sai saport goré? Yá lidarore manúic, lidaror hon kualiti sai manúic saport goré? Tóile ARU tonzimor bútore zin kualiti zin ton asíl, ze zinis zin ton asíl, inottún añár mone hoó de añárar ARU-r aza hozorot ókkol mahrum. Notoba aijja millote eibábe taráre bibinno rokomor hotá hoó, zin fúnile nizottúno háraf lage. Hotá sohoz no to. 57 Muslim kantri uggwá organaizecon gorí diye hoó de zinis yián añáralla boro dóronor niyamot. Otoso ei niyamotor sóhi bebohár añára no gorír. No gorír hára, zará ARU-r hál, ki nam zani, ARU-r moidde zará asé, ARU-r legam zará dóijje, ARU-r legam dóroinna hozorot zará, itarattún mozbutir sáte legam dóri tamam bái bondú loi uçá, boca, aca, zawa, bajetor mosola asé. Bajet zinis ziyán, yián zodi, yián hotúnot hásil ó, ham dahái fara foribó. Muslim mamalek, Muslim dec zin asé, inore ham dahái fara foribó. Zodi ham dahát dóile bajetor obab to ar no óibo. Aijja Saudi Arob asé, 50-60-an mane fura duniyar Muslim kantri biyagin zodi óite gele biyagin doulot ola, bajetor obab no. Aijja zodi Rohingyar ei hátiyar dóijja tonzim zin asé, inore ekattá goille házar rokomor bajetor dorhar asé. Ar ei ARU ze wal uye duñri ham goríbolla házar rokomor bajet dorhar asé. Sutorang ei bajet in cúdu Muslim mamaleke dite no óibo. Tóile añárar aza hozorot ókkol gorí no zaniyore somossá diya. Ek. Arekkán óilde hoito bukz adawoti ducmoniye tará ekzon arekzon loi pec zabut óiya. Ziyánor harone ham ziyán mumikká zon asíl, yíanottún gafil óiye. Ere cúba bák bák nai né, hár cúbar moidde manúic unailla muzayyan manúic di faron asíl. Ziyánor harone añárar aza hozorot ókkolor uore aijja bibinno rokomor tuhomot, elzam, zin millotor fokkóttu or, or ká gorí no zanone. Ar hotá asé, nasi no zanile uçán behá. Ter foreyó añárar aza hozorot ókkolore Allah pak toufik douk, ARU-r toufik douk, ar moidani tonzim zun asé, unar tararó buzibar toufik douk. Ubói biyagun siyasi jomaat biyagun miliyore state Arkan ziyán asé, zomin Arkan, woton Arkanor